Narang tini kaisa mani phunuknai kaisa bufang tang bufang ke naidi nai tongdi bolong jago lunga kelai hengke tolak nai jang omongka satrai bufang nai kusunga koroma komo satrai angkorjak oro tatanai no beleng tong khurmani omono satrai oro ni tanai nyak hengke ulo pranai sokang komon modom naidi yang guri korte bang khorjak naidi kosom ke ar khong khorjak o bufangni beleng ti omono satrai nai bufang kusunga yang ti joto guri nyo tanja komo beleng ti karnan bagai satrai karnan bagai nero video no sajak hangke subscribe khairi tei like khairi